Tekrar selam aleyküm. Merhaba. Şima zî xeyr amey. Ina dernegê şima Musyo re verî nîya ez ziyaret kena. Atilla Başkan iz verî ma şima ver ziyaret kerdim. Seno Seyda ve Temur va ma Zazay, zon ma helgeno vera helgeyîşe. UNESCO ona vana, zonşinas pêro ona vanê, vanê ki zon Zazakî eger ki pêkar, kernêk, nuştuxwan kar nêkir, xebat nêkir, partiyên siyasî rumenî se, televîzyon rumenî se, 24 saet televîzyon, radyo kar nêkir. Û xeyrî nê zî eger ki mufredat eğitimî di yanî ni zon qij meşêrê mektebon memusê se, helîyeno beno vîn. Belê. Ma gereka sey miletê Zazon destûr îzin medî. Çunkî miletê Zazayan, gorê tarîxzaneyan kitabo ku en verîn Avesta de zono ku nusîya tede Huma esto, ê şima bigîrî bêrnê se, o kitab de zono ku ma eke qise kên, qal kên, ini zon tede esto. Yanî kitabo ku dinya sifte nusîya, Avesta zon ma ra nusîya. Çi heyf ki ma pîr û partîyanê bînan, cematanê bînan bî vila, ma pêser nî, ço ma nêhesibneno çî. Ina dewlet pê vîyejî ma ya, yanî vergîyê ma ya. Pîr û kurman xwu rîye ra vila. TRT Türkiye Radyo kurmê ci esta. Şima zonê Îngilîzî, Rusî, Kurdî, Farsî zî kenî hazirê ke. Zaf zonon 24 saet yayın est, program esto, zon ma çi? Ma gorê zaneyon, însanê ke zon xo kerdo vîn, ey ke qal ke, pêro pîya 15, 16 hezar Zazay, 15, 16 hezar Zazay, 15, 16 heb dewlet eşkê roy. Ama çi heyf ma ê yo partî nero însan ma nibên aza, yanî üye. Ey ke bên yavaş yavaş bên. Sermayedar ma ey zengîn, partîyon xo, dernegon xo ca nîgên. Zazay bi îmkanan kêman yo televîzyon non ro reklamon nidonê ci. Yo televîzyon non ro ci paş nidonê. Dernek non ro nişên aza nibê. Partî non ro nîyên. Babam bêrin birên. Diyarbekir, şaristan ma ya. Sifte pîr ma tîya bî, kalîk ma tîya bî, hema zî ma tîya. Bêrin tîya, hanî qezeyon de seretê nî kar bike, nêvano ilçe başkanı. Mesafe vindenê. Vanê înşallah, de şima zî binê gird bê, bacê ma zî yenê. Qirbana Allah şima bê. Û ma aqil û fikir do ma. Huma vano, tu cad bikir, ez miradê şima bikir. Ma gereka cad bikir, xebat bikir ki mirad bibo. Yanî ini kar, ini gure, ina xebat, têne xebatê yo dernek, yo televîzyon, yo partî nîya. Ina xebatê ma pêro pîya. Ini zon, zon ma pêro pîya o. Yanî eger ki ma Zazayê esilî, ma zon xwu wahar vecê, Kurdî zî o zaman hurmet ma gênî, Tirk zî hurmet ma gênî, Ereb zî hurmet ma gênî. Şima zon ê serek Tirkîye, komar von zî von, ene welatê Tirk, Kurd, Ereb. Zaza ço çî nêhesibneno. Ya ma gereka kam partî ra benê bibinê. Gereka ma sifte vacêrê, ma ça de. Zerrê partîyê tu de heq ma çi yo? Ez şima rê kar kên, gurî kên, bên aze, pere don. Nîye? Ama sebê zon mi ra partî ta se kena? Gereka ma nê hesabon persir ê ra tepîya. Were şima adres şima zî esto. Yanî ma wazê şima kam bi duayê xo, kam bi paştdayîşê madî manevî û paşt bidên partî, ma partî gird ê, ma weçîneyîşê hin însano ku zon xo wahar vicîya, ey însan bik belediye başkanı yanî. Ey însan bişo weçerê. Qezê Depî Sarcon esta. Von belde ya, Elazığ belediye ya. Ez Sarconî ca. Hê kalîk mi, kalîk min o pîr, ma Bekran eşîretî Çolîgicî. Hê cumay xo de ma Sarcon ra, Gerger ra verco amê şî Dêrsim, uca ra amê ya Sarcon ra ro. Yo beldeya girda pîl a. Ma kar û xebatê xwu de ez derg nêkena vatê xwu, Hîkmet tîya de îmze estê, semê televîzyon. Televîzyon mustakîl TRT bidi ma Zazon. Û yo zon ma mektebon bibir en ke qij ma, tut ma, pit ma, yan zî doman ma şêrê zon xwu standartî Zazakî bimuse. O semed îmzeyê ma estê, ma hîrê roj şima zanê ma vêr îl teşkîlatî xwu ma îmza top kerd, zaf miletê ma ame paştî da. Ma Xarpêt de top kerd, ma Antalya de top kerd, Mersin de, Îzmîr de, Îstanbul de, Tekirdağ de, Ankara de ma 10 heb stand de nêro. Ne heta ma ver înşallah Dêrsim û Çewlîg ma dewam ke. Îtya de mi hetê çi estê embazê? Xocayê, îtya îmze est. Kom bu üye partî, semê üyelik tor ma esto. Îtya semê bu devlet televîzyon bi ma çî îmza kerdiş esto. Belkî embazê biwazî îmza bidirê. Ma semeda ray verî nîya, bî çond ray, ina ray zî ma ame şima zîyaret kerd. Kiştê mi dest ray ser Hîkmet Çetinkaya bira şarê Diyarbekir o, wertê meclîsê ma de ca gêno, azayê meclîs o. Seyda Sinî ki va, aw xwu bi zerr û can paşt dono kar û gurê ma. Azayê partî nîyo, xeftîyeno, cinîyet xeftîyeno. Înşallah şima her kes eşkên sey Seydey, yan zî sey Hîkmet, yan zî sey mi, kar û gurê xebat bikir. Şima goş na ma ser. Înşallah şima Zazakî mi fom kerd. Şima fom kerd. Teşekkür ederim. Berxudar bin. Humay şima ra razî. Afiyet. Teşekkür ederim.